All right. Um, Rahim Assalamualaikum and a very good afternoon to all of you. Uh, thank you for coming to the class today. So we will continue um, our dynamics lesson. Um, we are still in the first chapter, uh, which is the uh, particle kinematics. Yeah. Um, and for today's lesson, we are going to. Uh, cover a topic entitled uh, cylindrical components and we are still talking about the curvilinear motion okay so as we have discussed in the previous class there are two types of uh, particle motion okay uh, a particle can move uh, in rectilinear motion which is a straight line the path or the trajectory is straight line or the particle can also, can also travel uh, in a curvilinear uh, path, uh, which is the path is no longer straight line, but it is uh, in uh, the shape of the path is uh, curved, or say, uh, or curvilinear. Okay, um, <clears throat> before we proceed uh, again, I would like to um, highlight that uh, you should. Uh, always go into the google classroom where i have shared all the materials okay now we have three weeks of um, lecture that i have already uploaded in google classroom so for the last weeks uh, class you have both videos in okay lecture video from week three i have also uploaded the slides okay lecture slides uh, two files uh, pdf and also uh, if we have uh, tutorials i will upload also in in the uh, apa ni in the google classroom lah okay so please uh, join uh, google classroom i think all of you have joined because uh, if we look at the number of people here we have 28 students and i believe this is the number lah yang kita ada dalam kelas kita sekarang ni section uh, 01 m01 so um, again Uh, please uh, always uh, refer to the google classroom for all the um, uh, materials lah uh, for this dynamics class okay now going back to what we would like to uh, focus on today ataupun what we are going to discuss today that is the cylindrical components okay let's look at the lesson outcome so what is expected for you Uh, to be able to understand ataupun uh, apa yang you perlu faham uh, at the end of this class so uh, when we finish with this topic uh, we will uh, you should be able to recap uh, about the coordinate system recap ni maksud dia you you will be able to to apa ni revise what we have learned before the coordinate system used for curvilinear motion Um, and also understand the fundamentals of cylindrical component up to cylindrical component and we will try to solve one or two problems depending on time uh, on um, cylindrical component okay so um, uh, regarding number one i want to uh, ask you again if, if you remember what are the coordinate systems That we use uh, when it comes to curvilinear motion. Okay, bila kita ada problem related to curvilinear, what are the coordinate system that we use that we have learned so far? Apa yang kita dah belajar so far? Anyone? Boleh dengar suara saya ke? boleh kan? boleh so kan? okay uh, apa koordinat sistem yang kita dah belajar sebelum ni ada ingat? Tak ingat normal and tangential okay normal and tangential satu yang satu lagi yang standard punya koordinat ialah kita panggil apa standard punya koordinat sistem kita panggil apa kita panggil uh, rectangular coordinate itu yang biasalah yang xy coordinate system okey <coughs> alright so let's look at curvilinear motion seperti yang kita yang saya dah explain sebelum ni curvilinear motion ni ialah pergerakan uh, projectile uh, sorry pergerakan particle uh, tersebut uh, is no longer uh, in a straight line tapi dia follow a curve path so path yang you tengok if you look at the red coloured path ni dia dah bukan lagi a straight line, it's no longer a straight line, it's a curved path okay so to solve the problem related to curvilinear motion, first we learn about rectangular coordinate, okay let's say uh, we pause the motion of the uh, particle ini. tadi particle tu sedang bergerak dan kita kalau if we have remote control uh, like what we have for the TV for example, and then kita boleh pause motion tu, kita tekan butang pause uh, di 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 mana-mana sahaja, let's say this is uh, location of particle tu berada pada point P katakan, uh, just uh, an uh, arbitrary point lah, point P uh, for rectangular coordinate, kita akan define uh, the coordinate system in X and Y axis so macam biasalah, uh, normally we will define X axis positive to the right Y axis is positive uh, pointing ke atas, pointing up. And then when we want to know what is the position of this particle at this moment pada ketika ini, we will draw uh, <coughs> we will draw a, a vector lah, a position vector nama dia. Okay, a position vector. And position vector ni kita normally kita uh, menggunakan simbol r, huruf r. So r is Uh, whatever coordinate in x axis uh, kita tulis sebagai xi i ialah unit vector kalau you tengok kat sini saya dah explain pun dalam kelas-kelas sebelum ni uh, bila kita nampak mathematical variable is written with bold uh, huruf dia tu bold itu bermakna dia ialah satu vector quantity okey bold ini bermakna vector quantity ada dua cara nak tulis vector quantity satu dengan tulis bold ini normally ke, uh, apa ni dalam buku dia tulis bold, bold ataupun dia uh, tulis, dia dia buat satu arrow satu arrow di atas um, uh, simbol tersebut dan kalau dia dah guna arrow dia tak bold lagi lah pada pada kebiasaannya uh, so um, position of this particle uh, r ini kita represent ataupun kita write sebagai uh, we write as xi X ini ialah apa-apa koordinat -apa in X axis. I ialah unit vector untuk X axis. So, uh, I ini menunjukkan direction dia. So, if we write XI, we know that um, <coughs> X ini ialah magnitude dia. So, berapa meter in X. Dan I ini menunjukkan arah dia ke kanan. Okay? Kalau negative XI, maknanya dia arah dia pergi ke, ke kiri lah. Because we uh, define the coordinate as... Uh, positive pointing to the right sama juga dengan y axis uh, y is the magnitude uh, for example saya ambil example kat sini 8 for example 8 meter so 8 meter uh, j ini menunjukkan dia punya direction Okay, vector remember what is the difference between vector and scalar quantity is that vector has magnitude and direction uh, scalar has magnitude only Okay. So, uh, dalam kes kita, uh, xi is the vector in x-axis and yj is the vector in y-axis. X and j ini menunjukkan magnitude. I and j menunjukkan direction, arah dia. Okay. So, this is um, uh, what we have learned before uh, using rectangular coordinate. And I have explained also in the previous lesson that Uh, rectangular coordinate ni coordinate system is fixed on earth maksud dia uh, origin O ni fixed dekat point ni dia tidak lagi dia tidak bergerak uh, walaupun um, uh, particle ini bergerak throughout the motion coordinate system ini fixed pada position dia yang kita telah tetapkan so that is rectangular coordinate and then we have learned also about normal and tangential coordinate So tangent uh, axis will always be I'm sorry sir. Yes. Eh uh, sir dah record ke belum? Saya dah record. Boleh saya teruskan? Okay, boleh saya. Thank you. Alright. Okay. So, um, uh, selain daripada rectangular coordinate, kita juga telah pun belajar tentang normal and tangential coordinate. Uh, di mana tangential axis is always tangent to the path okey kalau pada keadaan ini kita tengok uh, path dia uh, curve ke, ke sini dan tangent to this line to this curve ialah tangential axis dan normal axis is pointing towards the center of uh, the arc ni lah center of the circle okey normally uh, apa ni apa yang kita bagi tahu sebelum ni um, Uh, apa ni uh, normal uh, apa ni center of the circle tu is always below the concave uh, concave part of the uh, of the curve then uh, throughout the motion let's say now the particle travels to this position now you will see that tangential axis is now pointing this way normal axis now pointing downwards uh, ke arah ini pula And then kalau dia pergi ke sini, okay, tangential axis pointing ke kiri sini then normal axis is now pointing up. So, uh, what is the different yang kita dah pun explain sebelum ni, saya dah pun bagi tahu pada in the last class uh, that is coordinate system for normal and tangential uh, component is fixed on the particle itself. anti coordinate ini move with the particle. So, as particle is moving the coordinate system juga uh, moving dia uh, tidak sama dengan uh, dengan rectangular component yang mana coordinate system dia fix on the earth tapi for the uh, normal and tangential component ini dia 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 fix pada particle tersebut so as the particle move uh, the coordinate system uh, is also moving with the particle Okay, so that is the first part of uh, the Today's lesson where we would like to recap uh, about the coordinate system that we have learned so far for curvilinear motion. Okay, Ada apa-apa soalan berkenaan uh, coordinate system yang kita dah belajar sebelum ni? Rectangular kita dah belajar and also normal and tangential coordinate. Sebelum kita masuk kepada uh, the new uh, coordinate system yang kita uh, akan discuss pada hari ini which is cylindrical koordinat uh, ataupun cylindrical component. Ada apa apa soalan? No question. Okay, uh, kalau clear saya akan teruskan. But if you have any question, uh, you can uh, turn on your microphone and speak to me lah. Okay, now. Let's look at cylindrical component. Bila kita nak tengok cylindrical component kita balik kepada rectangular component tadi yang ada XY uh, axis tadi balik. Okay, now we look at XY component, XY axis. Tadi kita kita bagi tahu bila kita um, uh, menggunakan rectangular component, uh, kita akan uh, draw a line from the origin O pointing to the particle and the distance ini atau kita panggil sebagai position of the particle which is written uh, by the letter small letter r okey r ini menunjukkan position of the uh, of the particle dalam rectangular coordinate dalam xy coordinate coordinate system yang biasa kita guna okey kalau kita tengok um, line ini line r ini uh, the Uh, position uh, let's say uh, in, in cylindrical component kita akan gunakan line ini sebagai uh, satu axis okey kita kita boleh panjangkan dia kita kita uh, panggil dia sebagai radial axis okey radial axis maksudnya axis baru kita kalau tadi uh, di um, normal and tangential component tadi kita define axis kita tangent kepada path dan normal ini pointing ke center of the circle tapi untuk cylindrical cylindrical component ini kita gunakan line position tadi line position r itu dan kita define ini sebagai radial axis Okay, radial axis ialah uh, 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 mewakili uh, uh, position of the particle ni from point o okey itu axis yang pertama. Okay, normal uh, normally uh, bukan normally lah axis mesti ada dua lah for uh, for two dimensional motion kita ada dua lah kalau rectangular kita ada, kita ada x dan y kalau normal and tangential axis kita ada n untuk normal dan t untuk tangent untuk cylindrical component axis yang pertama kita ialah r axis r iaitu kita panggil radial axis um, untuk dapatkan axis yang satu lagi kita akan define X axis ini ataupun horizontal axis ini sebagai reference line ini akan jadi kita punya reference line and daripada reference line ini menuju ke uh, position punya vector R ini kita boleh dapatkan angle apa angle dia angle ini kita panggil sebagai theta okay? dan uh, di sini untuk dapatkan axis yang satu lagi kita akan lukis satu line uh, 90 degrees kepada radial axis ini. okay? 90 degrees kepada radial axis ini kita panggil dia sebagai transverse axis. iaitu kita uh, kita gunakan simbol theta. So dia mewakili perubahan angle di sini. okay? Radial axis R, transverse axis theta. So inilah axis baru yang kita akan belajar pada hari ini iaitu dipanggil cylindrical component. Um untuk radial axis r ini unit vektor dia ur. Okay, kalau sebelum ni kita ingat kalau kita pergi ke rectangular coordinate unit vektor kita i. Okay, untuk x axis unit vektor i. Untuk y axis unit vektor j. Untuk uh, cylindrical component unit vektor kita ialah ur sebab kita tak ada pakai huruf lain untuk mewakili unit vektor untuk radial kita simply guna ur untuk unit vektor transverse axis we use u uh, Theta dan transverse axis ini ada tulis, dituliskan nota di sini uh, it is counter clockwise from horizontal so horizontal is uh, this line Uh, apa ni uh, line uh, uh, on the x axis kita kita ambil x axis itu sebagai reference line horizontal kita and then we draw a, a counter clockwise angle bukan daripada uh, r ke bawah which is jadi clockwise tapi kita daripada reference line towards the uh, towards the position vector r ini dia akan jadi counter clockwise okey so itu ialah kita punya transverse axis. Okay, so now we have completed two axis lah. Kita ada satu axis radial unit vector ur then we have another axis transverse axis theta with the unit vector of u theta. Okay? This is another coordinate system that we can use uh, uh, to solve problem related to Uh, curvilinear motion okey apabila motion itu curvilinear now we have three we have three coordinate systems that we can use depending on situation bergantung kepada situasi dan bergantung kepada problem tersebut um uh, when you want to solve the problem then you have to decide which coordinate system yang you akan guna it's either re uh, rectangular component xy normal coordinate system Or you want to use the uh, tangential and normal coordinate system, or the the last one that we have learned today, that is called cylindrical component. Okay, cylindrical component. Okay, before we go further, um, I will show you some uh, example of uh, the application when uh, normally it is um, better to use cylindrical component in the calculation so for for example uh, this kind of motion a cylindrical coordinate system is used in cases where the particle move along a 3d curve okay you tengok uh, let's say this box uh, kita uh, represent the box here as a particle so the box travels from top here uh, in a circular path Going to the bottom. Okay, in the figure shown, the box slides down the helical ramp. Helical ni bentuk yang uh, macam spring tu lah. Okay, bentuk dia bulatan ke bawah macam spring. So it is a three-dimensional uh, curve lah. Okay, you tengok, it's a three-dimensional curve. How would you find the box's velocity component to check uh, to see if the package will fly off the ramp? So Uh, this is again important bila kita design uh, uh, this thing for example uh, the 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 um uh, the apa the the path ataupun the uh, conveyor ke where the box will travel from top to bottom so we need to determine the correct angle so that the box will not fly off the the ramp ataupun the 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 landasan ni lah yang yang kita buat. So this is a one application. Okay, uh, using cylindrical com component, cylindrical coordinate system to solve problem uh, where the particle moves along a 3D curve. Another example is a similar example where there is a kid uh, uh, riding a, a slide, uh, a helical slide. Eh? Slide ni. Uh, bukan slide yang straight turun ke bawah macam tu tapi gelongsor ni gelongsor yang yang uh, helical dia berpusing-pusing so uh, the uh, radial coordinate is constant the transverse coordinate increase uh, with time as the girl rotates about the vertical axis so how can you find her acceleration acceleration of the girl ni macam mana kita nak calculate so this is where we need to use uh, cylindrical component Okay. Uh do you have any question about what we have covered so far? Okay basically saya dah uh, inform that we have three types of uh, coordinate system now that we can use to solve curvilinear motion problems. Okay yang pertama ialah rectilinear uh, uh, yang pertama ialah um, rectangular component. Okay this one is the rectangular uh, component or rectangular coordinate system where you have x and y axis okay, this is the the normal uh, one and uh, one thing to note is that the coordinate system is fixed on earth and then we have the normal and tangential coordinate di mana the coordinate system itu berubah uh, as the particle travels along the curvilinear path ini uh, the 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 coordinate system travels with the particle dia move bersama dengan particle tersebut and then we have uh, the cylindrical component where we use the rectangular component as the basis okay we draw the position vector and the ve the position vector line here becomes the radial axis and then we uh, define a reference line horizontal refer reference line on the x-axis and uh, get the angle of theta counter clockwise from the horizontal reference line and then we draw another axis 90 degrees to the radial axis here this is called transverse axis uh, with the symbol of theta and unit vector for these two is simply urn u theta okay so ada tiga um, components ataupun coordinate system yang you boleh guna uh, when it comes to rectangle uh, when it comes to curvilinear motion. Okay, ada apa-apa soalan setakat ni? Before we go into um, calculation. Tak ada soalan? Okay. Ada soalan? Tak ada soalan. Okay. So kalau tak ada soalan, <coughs> let's look at uh, the position. Macam biasa, uh, for every coordinate system, we will look into three uh, main parameter uh, Three main parameters yang kita sentiasa nak tahu uh, when we calculate problems related to uh, dynamics ialah yang pertama what is the position of the particle itself. Yang kedua what is the velocity of the particle dan yang ketiga what is the acceleration of the particle so for every coordinate system rectangular coordinate kita ada a set of um um apa ni kita ada uh, the position what is the position how is the position calculated uh, how do you calculate the velocity and how you calculate the acceleration for rectangular component basically rectangular component samalah dengan yang lain Uh, velocity is equal to ds over dt. Differentiate uh, the position upon the displacement over time. Um, uh, the acceleration is dv over dt. That is for rectangular uh, component. Uh, when you go to the uh, normal and tangential axis, then you have another set of equation. Okay, uh, the velocity for tangential axis is always in tangent axis only so there is no velocity in normal axis uh, but for acceleration uh, there are acceleration component in both axis we have covered in uh, the previous uh, lesson okay now same goes for uh, cylindrical uh, component ataupun uh, apabila kita lihat kepada two dimensional problem macam ni dia uh, kita panggil dia sebagai polar coordinate okay cylindrical component tu Uh, dia boleh jadi two dimensional dia boleh jadi three dimensional so now if we look at problems in two dimensional coordinate system dia kita panggil sebagai polar coordinate apabila kita go into three dimensional problem dia akan jadi cylindrical coordinate nama the system tu itself ialah cylindrical component tapi for two dimensional kita panggil dia polar coordinate later towards the end of this class saya akan tunjukkan Uh, apa perbezaan, sikit je perbezaan di antara polar koordinat dan cylindrical koordinat, tapi kedua-duanya di dalam, uh, kedua-duanya berada di bawah uh, cylindrical component okey so like I, I have shown before, uh, this is the origin O and then we draw, uh, we define a horizontal reference line and you get the angle theta counter clockwise from the uh from the horizontal reference line okay and then uh, ini ialah position of p that is r and then from this position vector kita akan define the r axis radial axis uh, in in the same direction as the position vector and 90 degrees to the radial axis will be uh, the transverse axis uh, represented by the symbol theta Okay, u r is the unit vector for radial axis. U theta is the unit vector for uh, transverse axis. Okay, so dia tulis ini, we can express the location of p. kita boleh define location of p point p ni locate lokasi point p in polar coordinate as R equals to r u r. Okay, r ini. Um, Uh, position dia hanya ada pada radial axis there is no position of uh, point p in transverse axis so when it comes to position dia hanya dalam polar coordinate dia hanya ada uh, magnitude dalam uh, radial axis r r here is the magnitude u r here it means the direction of uh, of the uh, apa position lah Okay. Uh, okay, so ni semua kita dah uh, explain tadi. Okay, uh, ada apa-apa soalan setakat ni? So, this is talking about position of this particle. Uh, pada ketika ni kita panggil uh, uh, lokasi ni sebagai point P. Okay, this is particle at point P katakan. Okay, and then this is how we define the coordinate system For this particular moment, pada ketika ini, this is how the coordinate system looks like. Okay, apabila particle ini sedang bergerak, tapi macam saya cakap tadi, if we have a remote control, we can pause the motion. Uh, so this will be uh, the coordinate system at this moment. Okay, ada apa-apa soalan yang nak tanya before I continue? No question? Okay. Alright. So kalau tak ada question, let's continue to the velocity. This is this is the uh the this is the important one lah. Normally the position is um is rather easy uh, to find, but the velocity and acceleration is the one that we need to discuss uh, more. Okay. So velocity in polar coordinate. Tadi kita dah bagi tahu the position r Okay. R bold ini menunjukkan position vector uh, of uh, point P here of the particle uh, is equal to R. R here is the magnitude ni lah. Length in radial axis. Uh, multi, uh, apa ni? The direction is UR. Direction dia dalam radial axis ni. This is the position. Position vector. Let's say that this particle daripada point P ni dah travel ke atas ni. Okay. Nampak? Dia travel ke atas sini. Okay. Now, we will draw another position vector. Right. Kalau di bawah ini R. Uh, kita di atas ini kita define sebagai uh, R prime. Katakan. Okay. R prime. Then, sama macam um, normal and tangential axis where the coordinate system move with the particle. So, this is also... The same in cylindrical component. Uh, okay, in cylindrical component, when the position vector, the position of uh, the particle has moved to this point, then there is a new uh, radial axis. Okay, radial axis sekarang berada pada sini. This is the radial axis. So this will be U r prime, ataupun kita panggil sebagai direction dia in radial axis lah, the new radial axis. And then 90 degrees to the 90 degrees to the radial axis will be the uh, apa ni transverse axis. So sekarang ni daripada sini daripada ur ini ke sini dan u theta ke sini apabila partikel ini telah bergerak ke sedikit ke atas we will have a new radial axis and a new transverse axis. Okay? Alright bila ada berlaku perubahan position then there will be velocity lah there will be velocity involved uh, okay here also previously we have theta down here daripada horizontal um, reference line uh, counter clockwise to the position vector yang pertama now for the second position of the particle we have another counterclockwise angle daripada refer horizontal reference line kepada um, position vector yang baru okay so this will be theta prime for example okay now uh, let's look at here so delta theta ini change of theta ini kalau kita cantumkan kedua-dua ini kita akan nampak macam inilah UR ini ke sini UR prime dah gerak ke atas. Okay. Then the difference between these two will be delta UR. Perubahan position. Delta UR is the perubahan position. Change of position of the particle. And then you will also have delta theta. Change of the angle tadi. Asalnya angle kita theta di sini. Pada position kedua, angle kita sudah menjadi theta prime. So this will be change of uh, angle delta theta. Okay. Then the velocity instantaneous velocity is defined as v uh, ini saya tulis v dengan arrow. So dia boleh dia boleh sama ada kita tulis v tu bold atau v dengan arrow dia sama je dua kedua-duanya menunjukkan vector. Okay. <tuh> so v Uh, vector vector of b uh, v is equal to dr dt lah sama macam macam sebelum ni velocity is the uh, the differentiation of uh, displacement over time okay so sekarang ni uh, change of uh, position uh, dr divided by change of time uh, dt uh, is equal to v dan r uh, dalam sebelum ni Here we have defined that r is equal to r times u r. Uh, Atapun uh, r magnitude u r is the direction. So kita gantikanlah dalam ni r ini r vector position vector sebagai r u r. Uh, sini u ialah vector um, apa dipanggil unit vector. So saya tuliskan u seba, uh, dengan arrow di ataslah u r is the unit vector for for r. Okay. How do we differentiate this? D R U R D T. Apa rule yang kita guna sebelum ni yang kita belajar? Ada? Ada yang boleh bagi tahu? What is the rule yang kita guna untuk differentiate? uh something like this. Chain rule. Chain rule, betul. Aizat, thank you. Okay, we use chain rule uh to differentiate this, tapi do you know how it is done the chain rule in this case? What This is um chain rule ini yang slightly different daripada chain rule yang kita ada sebelum ni. Uh, this one is uh, you can replace r uh, uh, any yang, yang yang apa ni uh, d over dt of u dan v for example in uh, dalam sebelum ni so uh, you will get this perlu saya tunjuk ke macam mana nak dapat ni do you know how we can get this from chain rule no sir nak nak saya tunjukkan yes sir, yes Okay, tapi basically um, uh, dalam uh, test ataupun uh, quiz dan sebagainya nanti dalam final exam pun you don't have to derive all of this. Uh, this is just to show to you how these things can be, uh, how is derived lah daripada daripada ni. Okay, but never mind. I can show you how uh, you get this. So sebelum ni kita Uh, tulis uh, kita katakan v is equals to uh, d sorry v is vector so dr vector over dt okay uh, and we know that r is r uh, r vector position vector is equal to r times ur so you have dr times ur over dt okay. So the chain rule yang kita boleh gunakan di sini ialah uh, you take this as as u and you take this as v uh, sorry as v so uh, what you will have is is then uh, d over dt of u times v is equal to u uh, prime Times v u prime means du over dt lah plus u times v prime. Okay, so daripada yang kita ada di atas ni, so what we have is u prime is uh, dr over d, dr over dt. Okay, dr over dt times dengan v. Okay, times v. Uh, sorry, times v lah. V is U R, so kita gantikan di sini dengan U R lah plus U ialah R, so tuliskan R di sini times V prime is d U R over d t, d U R over d t, okay? So this one d R over d t, d R over d t is basically R dot lah. DR over DT is R dot. So, times U R plus R times D U R over DT. This is V yang kita dapat. Okay. So, ini samalah dengan yang saya uh, tulis tadi. Di sini. Okay. So, what we have is V is equal to uh, R dot times U R plus R times D U R D T. Okay. Ini just derivation. Okay. This part here at the back D U R D T ni kita kena chain rule kan lagi. Sebab tak boleh nak tak boleh nak selesaikan. U um, R here U R here is the change over bukan change over time you are ini change over angle so that's why kita kena differentiate over angle di theta bukan over time dia tidak berubah uh, with respect to time uh, r here delta u apa ni uh, delta u r here berubah with respect to the angle the change of angle so that's why we need to use another chain rule ini yang macam kita uh, buat dalam lesson yang lepas DUR over DT ni you kena gantikan DT ni dengan D theta dan uh, uh, kita multiply with another term D theta over DT so basically this two can cancel out lah D theta dengan D theta ni dia akan jadi DUR DT balik so this is just a manipulation of DUR DT ni dalam bentuk ini okay? kalau you confuse, uh, tak takpe Uh, you have to later um, understand in the end tu apa yang uh, dia punya dia punya apa dia punya formula terakhir akhirnya dia jadi apa this is just showing how the final formula is derived okay so bila kita gunakan chain rule for this one you will have dur over d theta uh, multiply with d theta over dt. Okay. Um, this one dur ini okay this is another one yang saya kena tunjukkan juga okay um, <coughs> okay so um, tadi kita bagi tahu uh, tadi kita ada uh, this is the first one Um, R, and then we have the second one. Let's say going here. Okay, this is R prime. So this change here, okay, daripada R yang pertama kepada R prime yang kedua, this will be delta uh, delta u R. Okay, delta u R. And then this here will be delta, del will be delta, like, what's wrong? Sekejap saya nak cuba tunjukkan ni Okay, uh, sambil saya rectify the problem here with the iPad uh, Okay, um, what I would like to show is Saya zoom in sikit di sini Okay, what I would like to show is um, When um, Delta UR di sini very small Maksudnya uh, di sini Um, we take the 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 apa dipanggil let me try again Okay, so this will be tadi kita beritahu this is delta u theta. Oops. Okay. So kita ada delta UR dan delta U theta Kalau kita um kalau kita ambil uh, the second position itu very very close to the first one. So let's say now kita ambil position tu dekat sini. Okey dekat sini. So this will be the uh, the R uh, R katakanlah this is R1. And the green one is r2 Okay, the green one is r2. So now, if I zoom in lagi, uh, delta delta u r will be this. This will be delta u r very small. And delta theta delta, delta theta will del, sorry delta u theta will be there. And somehow kalau uh it is very very small uh the the change is kita dekat-dekatkan lagi we will have delta uh, we will have delta ur ini is almost Or i can write is as almost equivalent to delta u theta dia macam hampir sama dia punya uh, dia punya length dia dia punya this uh, apa tu dia punya length ni lah, this one and this one will almost fall on the same same line. Apabila dia sangat sangat dekat, dia macam hampir hampir sama sama panjang. So uh, if we take delta, if we take theta, if theta if theta is very very small, very very small, okay, then then we have this. We have delta UR is Almost equivalent or we can say it's equal to delta u theta, okay so going back to the the slide here Going back to the slide then we can prove that uh, uh, Delta d u r over d theta ini is pointing uh Saya tunjukkan sekali lagi. Is pointing in the direction of of uh, u theta. So dia macam uh, if if this is uh, if uh, we draw the coordinate system now, this will be uh, u this will be u r in radial axis, and this direction will be U theta in transverse axis. So if the uh, the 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 uh, theta is very small, then um, the the delta U theta ini. Uh, sorry, delta U R ini will be will will be pointing in almost the same direction as U theta. Okay, as U theta. So from here we get this. From here we get dU r over d theta is somehow equal to uh, u theta. Okay, therefore dU r over uh, dU r over dt uh, mana tadi. Okay, if this is if this is uh, dU r over d theta is equal to u theta, then ini kita masukkan dalam ni. So dU r over dt Will be equal to u theta ni yang ni, uh, and then uh, multiply with d theta dt. d theta dt sama dengan theta dot lah. Whatever differentiate over time kita boleh tulis dia sebagai dot. So contoh sebelum ni kita ada dx over dt kita tulis dia sebagai x dot. Kalau kita ada uh, dv over dt kita tulis dia sebagai v dot. So, samalah dalam case ini di mana we have d theta over dt. So, we write it as theta dot. Okay, theta dot. Multiply with u theta. Ni mana datang? Is from here lah. It's from d u r over d theta is equal to u theta. Therefore, in the end, this is the most important. Kalau you confuse yang atas ni, tak apa. You can refer to the textbook uh, balik macam mana dia derive or you can Watch uh, the video. This video I am recording. This video you can watch it over and over again to understand how this uh, is derived. In the end, what is the most important is that you know for uh, polar coordinate or for uh, cylindrical coordinate, <coughs> cylindrical component, uh, the velocity v is given by this equation. V is equal to r dot u r so you are in direction remember so r dot is uh, r dot ur is the component of radial plus r times theta dot u theta okay this will be the other component okay so what uh, is the conclusion here is that let me zoom in a little bit okay now you see that the velocity has two components Okay this will be the r component the radial component remember tadi kita uh, draw the position vector and kita uh, sambung axis uh, sebagai axis radial axis following the line of the position vector 90 degrees to the radial axis will be the transverse axis so the velocity Will have two components lah. The velocity, velocity ni always tangent to the path. Tak? velocity ni tangent to the path. The, the velocity will have radial component this way, and also the velocity will have transverse component this way. So, apa maksud dia dengan equation ini? U r is the direction. So r dot is called the radial component. U r ni hanyalah direction. Okay. So r dot is the radial component. r theta dot is the transverse component so basically apa yang kita nampak guys sini, ini hanyalah menunjukkan bahawa velocity uh, has two components uh, in the cylindrical uh, coordinate system so well, when when you calculate the velocity you need to find what is r dot and you need to find what is r theta dot because these two components combines together will produce the velocity of the particle at any instant any moment okay so basically we can also write uh, macam ni lah. v vector v the velocity vector is equal to uh, vr ur vr ni apa vr ini ialah radial component of velocity lah radial component of velocity tu apa this one r dot ni pun ditulis di sini r dot vr is the radial component of velocity r dot uh same goes for uh, this one v theta uh, u theta is the transverse component of the velocity what is the transverse component of velocity is this one r times theta dot which comes from here okay so in the end when we want to calculate the magnitude of the velocity as usual you will square both components and square root to find the magnitude of the velocity. Okay, that is the velocity. Do you have any question? What I am showing you is the is how the velocity component for cylindrical uh, coordinate upon polar coordinate is derived. Are there Do you have any question regarding the velocity component in polar coordinate? Ada apa-apa soalan? Okay, let me ask you a question. If uh, you use normal and tangential coordinate, how many velocity component yang ada? If you use normal and tangential coordinate how many velocity components do you have? One. One velocity component. Thank you. Dalam axis mana? Ah uh, tangent. Dalam axis tangent. Correct. Okay, so remember if you use normal and tangential component velocity hanya ada pada satu axis sahaja which is tangent axis, tangential axis. Kalau you guna polar coordinate ataupun cylindrical component, you will have two components of velocity. Satu dalam radial axis which is r dot. Yang kedua dalam transverse axis which is r times theta dot. Okay. Saya harap jelas lah. Okay. Now let's go into acceleration pula. Okay. Acceleration ni pun sama sahaja. We know from the basic kinematic equation yang acceleration is dv over dt. You differentiate uh, velocity over time. So tadi kita dah dapat tahu velocity is r dot u r plus r theta dot u theta. Okay, so you pun gantilah dalam ni. D uh, v ni you gantikan dengan r dot u r plus r theta dot u theta. Differentiate over time. So ini will be a very complex chain rule lah. Ini chain rule belakang ni pun chain rule the whole thing chain rule so i don't think i want to show you how to get it because that would be very mathematical chain rule sana chain rule sini in the end what we have will be this this is what we have for acceleration so a you akan dapat nampak tak ada dua komponen juga saya dah uh, groupkan dia dalam bracket ini apa yang dalam bracket ur that will be komponen apa ni Komponen apa? UR. Axis apa nama dia? UR axis apa? Radial. Radial. Pandai. Okay. So, UR ni uh, R double dot minus R theta dot square ialah radial component. Because dia multiply with UR. This is just direction. In axis mana? Kita just nak tahu dalam axis mana saja. And then the other component which is called transverse component u theta dia punya uh, uh, apa uh, apa yang yang ada dalam transverse component is r times theta double dot plus 2r dot theta dot so sama macam velocity tadi kita boleh tulis a vector a is equal to ar ur plus a theta u theta tadi kita tulis Uh, velocity, velocity kita tulis v is v r u r plus v theta u theta. V r ni apa? V r ni yang ni, r dot. V theta ni apa? V theta is r dot uh, uh, r times theta dot. Mana datang ini daripada atas ini? Macam mana yang atas ni datang daripada apa yang kita derive sebelum tadi lah. Okay, so for acceleration it's the same. A is equal to a r u r. Plus A theta, A theta U theta. AR ni apa? AR ini ialah this component. R double dot minus R theta dot square. A theta ni apa? Uh, ialah R theta double dot plus 2 times R dot times theta dot. Okay. Uh, so AR is the radial acceleration. Uh, A theta is the transverse acceleration. Right? So samalah macam tadi, there will be two components of uh, acceleration dan tengok uh, acceleration punya vector dia tidak semestinya tangent to the path. Dia tak sama macam velocity tadi. Velocity dia mesti tangent to the path. Tapi acceleration dia tak semestinya tangent to the path tapi uh, it still have two components. okay? dia ada komponen radial, AR, dia ada komponen transverse which is a theta. Dan AR tu apa? Is this one lah yang tadi kita dah skip dia punya derivation sebab it is very mathematical. Um a theta pun yang ni, r theta r times theta double dot plus 2 times uh, r dot times theta dot. Magnitude pula ialah uh, macam biasalah AR square plus A theta square, square root kan. Jadi, you basically, you square root kan this whole thing lah. Square kan this whole thing plus square kan kesemua ini. Tambah kedua-duanya dan square root, you akan dapat what is the magnitude of acceleration. Okay. Ada soalan tak? Okay. Uh, one thing that I want you to be clear is Jangan risau tentang uh, equation yang panjang-panjang ini. Dalam test dalam final exam I will provide the equation. Because as engineer uh, my understanding is that we don't have to remember all the equation. Yang kena remember equation apa law itu law ini ialah scientist. We are not scientist. Kita belajar engineering. So when we uh, what engineers do Is you have to know how to solve the problem, and you have to know uh, theory upon equ uh, equation upon formula mana yang perlu digunakan. So engineers always refer to the books. They refer buku standards. They refer buku theory dan sebagainya. So uh, in the test as well as in the final exam, you will be provided with this uh, equation. So you don't have to remember. the equation tapi you kena tahulah bila nak pakai equation ni dan apa equation apa maksud equation ni you kena tahu tapi you don't have to remember dalam kepala lah ok ada apa-apa soalan ada soalan ok tak so, ada soalan. Okay, so kalau tak ada soalan saya akan teruskan. Tadi uh, if you notice saya tulis di sini semua pola koordinat. Tapi awal-awal tadi kita belajar cylindrical component. So maybe you uh, apa ni? You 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 wonder lah. Maybe you macam apa? Uh, tadi cylindrical. Sekarang ni pola koordinat pula. What is the meaning? What is the different? Okay, cylindrical coordinate. Ialah for 3 dimensional problem okey bila keadaan sekarang ni 3 dimensional maksudnya sekarang ni ada z axis pula terlibat sebelum ni kita hanya bercakap tentang uh, dua axis sahaja two dimensional so in two dimensional kita panggil polar coordinate if 3 dimensional kita panggil cylindrical coordinate sebenarnya coordinate system dia yang berpusing-pusing tu So kalau dia ada komponen Z, dia akan pusing dan dia bergerak ke bawah atau ke atas. So dia nampak macam benda yang berpusing dan ada tinggi. dia macam silinder. So that's why that's why it is called cylindrical component. Boleh you imagine tak benda berpusing? Lepas tu ada ada tinggi pula. Kan dia nampak macam silinder tu kan? Okay. So that is why it is called cylindrical component. Jadi Tadi kita dah belajar tentang position, kita dah belajar tentang velocity, kita dah belajar tentang acceleration uh, untuk pola koordinat. So what is the different? Different dia hanyalah pada terma di belakang ini sahaja. If you see uh, for the position dia ada tambahan z uz, for velocity dia ada tambahan z dot uz, for acceleration dia ada tambahan z double dot uz. So, these are the only difference between polar coordinate 2D and cylindrical coordinates 3D. Okay, so beza dia kat situ je. So, if you compare side by side, okay, this is polar coordinate yang kita belajar tadi, uh, two dimensional, yang ni three dimensional. Okay, so three dimensional dia ada komponen Z, Z, Z di belakang. Two dimensional dia tak ada. So, basically formula dia sama sahaja. Okay, kalau saya zoom in, okay, zoom in tak nampak, tak apalah. Uh, RP ni kalau pola ada RUR. Kalau uh, position vector untuk cylindrical, three dimensional, dia ada RUR plus ZUZ. Dia ada komponen Z sahaja di belakang. Same goes to for the velocity. Uh, untuk pola, you have R dot UR plus R times theta dot U theta. Untuk cylindrical, dia ada komponen z dot uz di belakang. Dia ada tambahan satu komponen sahaja. And same goes for the acceleration also. Uh, yang depan ini dua term term yang depan ini sama. The first two terms is the same plus z double dot uz di belakang. But uh, this is a very rare case and uh, I think throughout uh, class uh, untuk dynamics uh, diploma ini. We are not going to ask 3-dimensional uh, punya problems lah. So, we are going to focus only on 2-dimensional problem which will be using polar coordinates. Okay, yang ni saya hanya sekadar nak tunjuk pada you what is the difference lah sebab nanti you baca dalam buku ke uh, you will get confused. Kenapa sekejap guna polar coordinates, sekejap guna cylindrical coordinates. So, the um, uh, different is that polar is two-dimensional cylindrical is three-dimensional okay so do you have any question before we try uh, solving a, a problem related to the cylindrical component Are there apa -apa soalan? please ask if you have any question no question No, okay so if you don't have any question let's try to look at uh, one example okay this is an example of uh, problems curvy linear motion uh, which uh, it is uh, preferable to use cylindrical component to solve the problem okay let's read the question the platform is rotating about vertical axis. Okay, maksud dia vertical axis ni yang straight ke atas. Lah. Sorry. <coughs> vertical. Uh, such that at any instant, its angular position. Angular position of apa ni? Angular position of the platform. Okay, is theta equals to 40 to the power of 3 over 2 rad. Radian. Ni dalam radian. Eh? T is in seconds. A ball ada bola, a ball rolls outward. Bola ni uh, roll keluar ke, ke arah luar ke arah uh, nak keluar daripada uh, platform ini along the radial groove. Okay, nampak groove ni uh, groove ni ialah uh, slot yang ada Inilah lah slot ini dalam radial. Nampak dia dah bagi radial axis dah pada kita. Uh, so jelas dekat sini bahawa this problem needs to be solved using cylindrical component you cannot solve this using uh, xy component ataupun uh, normal and tangential component maybe you can but it will be very uh, difficult and um, uh, not as easy as solving using cylindrical component lah. okay Uh, the ball rolls outwards uh, so that its position Okay, nampak dia bagi dua position Satu angular position ni position of the platform Yang kedua dia bagi position bola So R ini uh, position bola R is 0.1 T to the power of 3 T cube Okay, meter Where T is in seconds Determine the magnitudes of the velocity and acceleration uh, of the ball when t equals to 1.5 seconds. So kita nak tahu apa velocity and apa acceleration of the ball here pada masa t equals to 1.5 seconds. Okay. So let's try to solve this uh using cylindrical uh component yang kita baru belajar tadi. Okay. Right, let's look at this problem. Uh, kita nak cari yang pertama is the uh, is the velocity uh, of the uh, of the ball so according to um, according to the ya, apa yang kita dah discuss tadi what is the uh, formula ataupun what is the equation to calculate the velocity ada siapa? remember the equation to calculate the velocity uh, <coughs> for the case of uh, using um, cylindrical component ataupun radial dan transverse axis ada siapa boleh bagi tahu Dia tak ingat ingatkah? Okay, so if you look here, the velocity uh, of uh, of a particle lah. Sekarang ni kita punya particle dalam dalam problem ini ialah uh, is the the ball uh, is the the ball is our particle. So uh, the velocity of the particle is given by r dot u r plus r theta dot u theta okay and the acceleration is r double dot minus r times theta dot square plus r uh, times theta double dot plus 2 times r dot times theta dot okay so when we look at uh, uh, what is given here kita tulis dulu apa yang diberi we have Uh, diberi pada kita ialah theta is equal to 4t to the power of 3 over 2 this is theta and r is given as 0.1t to the power of 3 0.1t cube okey so um what will be r dot r dot r dot is is basically dr over dt so what do we have dr over dt d over dt of 0 0.1 t cube okay what do you have r dot here anyone r dot 0 0.3 t of 2 over 2 y yeah, over 2 Over 2 tu kalau integrate 0.3 3 square. Yes, tak ada over 2. Ah 0.3 t square. Okay, so ini satu. Kita dah ada. Kita kena and then this this is another one. Kita kena uh, dapatkan all the derivatives. Okay, before that, saya tulis dulu Uh, the equation yang kita perlukan So to calculate the velocity Tadi kita ada V Is equal to vector V vector is equal to R dot eh, Sorry uh, Betul lah R dot times U R U R is uh, a vector Ataupun is a unit vector sometimes Kita tulis juga sebagai Gunakan uh, simbol uh, Macam topi tu Okay U uh, R tu kita tulis dengan topi Menunjukkan dia itu ialah unit vector, unit vector ni nak tunjuk direction je, whereas V itself, uh, V tu dia ada arrow kat atas, is a vector uh, plus, uh, kita ada tadi, R times theta dot, and then U theta, U theta ni pun a unit vector, so you write it like that, Okay, ini untuk acceler uh, velocity, acceleration pula, kita ada uh, R double dot minus R Uh, times theta dot square this whole thing is uh, the radial component u r okay plus kita ada r theta double dot plus 2 r dot theta dot and this is the transverse component u theta okay so daripada ini Uh, kita akan uh, dapatkan all the uh, information yang kita perlukan lah. Okay, daripada sini kita perlukan um, kita perlukan r dot. And if you refer, if you look at the uh, the apa ni uh, acceleration punya komponen ni ada r double dot. So kita kena kena calculate juga what is the value of r double dot. Okay, so going back to this r double dot will be r double dot. Macam mana nak cari? R Double dot Ha, macam mana Is equal tu apa 0.0 0. .5 0, .5 0, point. 60. 0, point, okay, 0. 60 0. Okay 0.60 Tapi macam mana you dapat tu Maybe uh, Saya Saya just nak uh, Get you familiarize With all of this uh, Apa nama dia uh, Simbol Dan notation ni lah Dot ni apa Dan sebagainya So Haa yeah, uh, R dot. Yes, R double dot means that it's D R dot over D T. Dot tu maksud dia D over D T. D over D T tu kita tulis sebagai dot. So D R dot over D T ni ialah D over D T of yang kita dah dapat di atas ni lah 0.3 T square. Okay, 0.3 T square. So uh, therefore R double dot Betul tadi kawan kita dah bagi tahu will be equal to 0.6 times t. So differentiate sahaja 0.3 t square. So this is another uh, component yang kita dapat. Okay, yang tu untuk r. Sekarang kita akan calculate untuk theta pula. Theta kita dah ada. Uh, theta is equal to 4t to the power of 3 over 2. Now, theta dot will be d over dt of theta lah of 4t to the power of 3 over 2 so ini akan dapat berapa is equal to theta dot is equal to apa 3 over 2 times 4 the 3 over 2 times 4 dapat berapa 6 60 to the power of 3 over 2 minus 1. Berapa? 3 per 2, 1.5 kan? 1.5 tolak 1 is 0.5. So, T to the power of separuh lah half. T to the power of half. Uh, <coughs> ataupun T to, to the power of 0.5. Okay, so ini uh, kita punya theta dot. Dan dalam equation ni juga ada diperlukan theta double dot dekat sini teta double dot so we need teta double dot also so kita akan calculate that as well teta double dot is then is uh, D over DT of teta dot lah so D over DT of 6 T to the power of half Okay, yang ni dapat berapa 6 T to the power of half setengah kali 6 berapa 1 over 2 times 6 3 3 3T okay. To the power of To the power of berapa? Negative 1 over 2, 1 over 2. Pandai 1 over 2 tolak 1 okay. 1 over 2 tolak 1 So negative 1 over 2 So this is another uh, Function ataupun formula yang kita dapat Okay So now let's uh, <coughs> let's uh, let me copy this first. Uh, saya perlukan space lagi. Uh, jom eh. Alright. Sekejap. Okay. All right, so okay. So, sekejap eh. saya share balik, saya punya screen. Okay, so saya dah uh, padam yang lain tadi. So, now we have uh, r dot is 0.3 uh, t square r double dot 0.6 t dan sebagainya. Now, dalam soalan dia menyatakan when t is equal to 1.5 yang tu dia highlight so we want to know what is uh, the value of all this component when when t is equal to 1.5 seconds t is equal to 1.5 seconds dan kita ada apa uh, r r dulu r jadi apa kita akan gantikan dalam semualah 0.1 uh, times Uh, 1.5 to the power of 3 Jadi berapa? 0.1 times 1.5 to the power of 3 Kita gantikan semua T ni dengan 1.5 So, 0.1 times 1.5 to the power of 3 Dapat berapa R? R dapat berapa? 0.3375 Okay, 0.3375 meter. Yang ni R. What about R dot? Okay, gantikan lagi. 0.3 uh, T ialah 1.5 square. Okay, 0.3 times 1.5 square. So, dapat berapa? Point. 0 0.675 Apa unit dia? R dot M square Yes, uh, meter per second. Bukan m2, eh? meter per second. Sebab uh, ini ialah velocity, meter per second. Uh, R double dot R double dot kita gantikan 0.6 multiply with 1.5. So dapat berapa? 0. 0.9. 0.9. Okay. unit ialah acceleration r double dot ialah acceleration what is the value what is the unit meter per second square okay acceleration is meter per second square okay that is uh, untuk r semua kita perlukan juga untuk theta sebab dalam equation ni pun ada theta juga so theta is equal to uh, 4 Times T ialah 1.5 kita gantikan to the power of 3 over 2 Okey, dapat berapa 4 times 1.5 to the power of 3 over 2 7.348 Unit dia apa ni Theta hmm. ha, Unit apa dia ada tunjuk dekat atas ni Theta position Indian is radian. Okay, unit dia, oops, dah hilang. Sekejap, eh, saya buka sekali lagi. Okay, dia ada tulis di atas ni, theta unit dia ialah radian. So, uh, what we have unit di bawah ini ialah radian. Okay. Then kita ada theta dot. Theta dot ni apa? Theta dot is the angular velocity. Okay. Tadi Uh, teta is the radian angle dia so bila teta dot bermaksud perubahan angle over perubahan masa uh, angle punya position uh, with respect to time ialah angular velocity nama dia okey so teta dot is 6 times 1.5 to the power of half okey so is equal to berapa Six times one point five to the power of half. Anyone? Four point five. Four point five. Yeah. Correct. took okay. Four point five. Seven point three four eight. Seven eh? point three four eight. Eight. Betul ah ha, dia sama dengan value yang atas tadi kan eh? 7.348 now unit is kalau tadi radian sekarang ni bila dia differentiate over time dia jadi radian per second okey ni ialah angular velocity kalau velocity biasa meter per second angular velocity ialah radian per second dan yang terakhir kita ada theta double dot theta double dot kita ialah uh, 3 times 1.5 to the power of negative half. Okay, so ni kita dapat berapa pula? 3 times 1.5 to the power of negative half. 2.45. 2.45 Okay, 2.449 kan 2.449 ataupun 2.45 lah Okay, so tadi radian per second. Sekarang bila kita differentiate sekali lagi over time, dia akan jadi radian per second square. Dia sama saja macam acceleration. Acceleration meter per second square. Tapi yang ni sebab dia bukan berubah tempat. Dia bukan position yang berubah. Dia angle yang berubah. So that's why dia jadi radian per second square. Radian tu perubahan angle lah. Okay, so bila kita dah ada semua value ni, kita tinggal Substitute je lah dalam equation yang kita ada di sini. Let's say we want to calculate now the velocity. So velocity ialah r dot, which is uh, r dot which is this one 0.675 uh, meter per second. So kita akan ada 0. Point, uh, sorry, saya tulis v dulu lah. V is 0.675 uh, R okay plus uh, r 0.3375 multiply with uh, theta dot which is 7.348 yang ni ialah u theta ok dia tanya apa? magnitude ok so bila dia tanya magnitude kita <coughs> Uh, kita akan calculate the skala of the velocity lah. so sama dengan 0.675 square plus, okay, yang ni kita dapat berapa 3.3375 33 darab dengan 7.348 dapat berapa tu boleh tolong calculate untuk saya dapat berapa Anyone? 0.3375 times 7.348. Dapat berapa? 2.48. 2.48. Okay. 2.48. So, yang ni pun square. Okay. So, kita square rootkan dia. Then, kita akan dapat what is the magnitude of velocity. So, dapat berapa magnitude of velocity? 2.48. 2.669, betul ke? 2.57 2.57 2.57 unit ialah meter per second Okay, so this will be the final answer lah Untuk velocity Okay, so kalau you nampak di sini Kalau you nampak di sini Kita ada dua komponen Okay, this is one component kita bawa ke sini, and this is another component of velocity yang kita bawa ke sini to calculate the uh, magnitude of the velocity. So in the end kita dapat magnitude velocity 2.57 meter per second. Maknanya, ini menunjukkan bola yang kalau merah tu uh, travel nak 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 tra nak berjalan keluar daripada platform itu pada Uh, speed dia ialah 2.57 uh, meter per second Okay uh, Next Let's calculate the acceleration pula Okay uh, Tak ada tempat dah ni Saya Let me Kecilkan ni sikit Okay, saya kecilkan ni. Right. <coughs> And then we will calculate the the acceleration je. Eh? Okay. So, sekarang kita nak calculate acceleration okay a vector is equal to r double dot okay r double dot is 0 0.9 minus r which is 0 0.3375 multiply with theta dot square theta dot is 7.348 square. Okey. Ini ialah untuk UR. Okay, this whole thing ialah UR ataupun the radial component. Okey. Then saya tukar color to show that this is the transverse component now plus R which is 0.3375 times theta double dot which is 2.449 okay plus 2 times r dot 0.675 times theta dot 7.348 okay semua ni ialah u theta Okay, so again kita nampak the acceleration also has two component. Yang ni is one component and yang ni is another component. Yang atas ialah component uh, radial component, yang bawah ialah um, <coughs> apa tu transverse punya component. And in the end when we want to calculate the magnitude a is equal to okay, transverse component dapat apa? Uh, sorry, radial component UR dapat berapa? 0.9 minus 0.3375 times 7.348 square dapat berapa tu? Negatif 17.32 Okay, minus 17.32 And then kita square kan ini Okay, kita squarekan. So, dia akan jadi positif lah nanti. Alright, what about the uh, transverse component? Dapat berapa? 0.3375 times 2.449 plus 2 times 0.675 times 7.348 What do we have? What is the value? 10.75 Okay, good. 10.75. Yang ni pun kita squarekan dia. Okay. And then kita square root. Alright. So, what do you have for the magnitude of acceleration? Basically, you can ignore the negative sign tu sebab bila kita squarekan dia, it will be positive lah. 17.32 square plus 10.75 square and then you square root it. So, dapat berapa? sorry 20.38 20.38 20 okay so 20.38 meter per second square ini ialah unit untuk acceleration so this will be the final answer okay so sekarang ni you have the velocity of the ball coming out from the platform 2.75 meter per second And what is the acceleration? Acceleration dia 20.38 meter per second square. So, there you have it. Uh, kita dah solve a problem. A curvy linear problem using... Uh, what do you call? Using cylindrical component ataupun polar, uh, polar coordinate lah. Okay. It's uh, past 3.30 now. So... Uh, I think uh, if you don't have any question, do you have any question nak tanya? If you don't have any question, then this will be uh, the end of our class for today. I still open for question if you have. Tak ada, tak ada soalan? Tak ada. Sir. Tak ada. Eh? Okay. So uh, again, um, saya tahu dia nampak macam. Uh, macam uh, susah sikit banyak derivation dan sebagainya but you don't have to worry uh, the equations will be provided you just need to know how to use the equation okay? so basically you tak perlu nak hafal all the things you hanya perlu tahu macam mana nak guna dan uh, macam mana nak differentiate lah sikit-sikit tu you have to know lah differentiate and integration kalau you rasa you uh, are lacking in that sense uh in terms of integration and differentiation so just go back and try to apa ni do some revision lah on the on the differentiation and uh, integration tapi um, there is no uh, complicated punya differentiation and integration is just a normal process but you still have to uh, refresh your memory lah on this on uh, some mathematics because Uh, obviously dalam dynamics ni it will involve mathematics uh, some mathematics lah uh, okay alright so uh, tadi kita dah solve problem ni um, so as a summary for today's lesson what we have covered ialah uh, we have learned uh, the coordinate system used for curvilinear motion basically in curvilinear motion ada tiga coordinate system yang kita boleh guna rectangular coordinate x y axis uh, normal and tangential coordinate nt axis and finally the cylindrical coordinate uh, which is radial and transverse r dan theta axis okay and then um, we have also learned about how the cylindrical component is formulated macam mana the equation was derived and so on Uh, but again, uh, uh, I would like to emphasize that you don't have to remember uh, all the derivation. All you need to know is how to use the formula, which will be given to you in the test at the in the final exam. And finally, for in today's class, we have also solved a problem, a curvilinear motion problem using cylindrical component. Okay. So if there is no more question, ada apa, -apa soalan lagi? Sebelum saya end the class for today Do you have any question? Oh, no. <laughs> okay so uh, If you have any question you can always write in the WhatsApp group Ataupun you can uh, send me a private message lah, and I will try my best to answer uh, And again I would like to remind that please um, always uh, Look into the um apa ni look into the uh, Google Classroom so that you will find all the materials uh, uploaded in here and uh, watch the video lah so the good thing about having video lecture ialah you can watch the video many many times okay if you maybe you watch one time you don't understand you can uh, watch again and uh, uh, I will also create the chat the the chapter uh in the youtube video so that it will be easy for you to scroll through uh the content lah sebab video will be very long like uh, today i have recorded 1 hour and 35 minutes of video uh, this will be uploaded straight away to youtube and then uh i will create the chapter for you to find uh what you want to um apa ni watch again uh, easily okay so kalau tak ada apa-apa soalan Uh, this will be the end of today's class. Uh, wait I would like to snap uh, the attendance so you look okay wait uh. okay uh right so uh, that's all for today's class uh thank you again for coming to the class and i hope i will see all of you again on wednesday same time 2 to 4 pm okay thank you Sarah. all right thank you thank you sir.